Deh pon yuh name. Every single tick a di clock dem deh pon yuh name. Mi nuh waan hear nothing bout Regina because di whole a di batty man dem soon turn down and clash. Mi nah look pon dat. Verbal, Bad Money, Pepper, di whole a dem inna box pon yuh name. Mi a seh, but yuh can't, yuh can't, yuh can't, big Sunday. Let mi tell yuh something, let mi tell yuh something. Dem gyal dem nuh have no man fi cook for Derek. Look here now, let mi tell yuh something. Yuh can't pay Bad Bunny no mind. Bad Bunny a one likkle slut dog. Bad Bunny a one likkle dwarf gyal weh deh a mopey herself fuck. Nuh look pon dem. Nuh look pon dem, 'cause di whole a dem sit class. Big, big Sunday, whole a dem inna box, careless. Mi don't let mi watch dem pussy from morning. Dem nuh have no man fi cook for. No, sir. Mi nah look pon dem. Mi nah look. Regina who? Regina. Di likkle, mi nah look pon her. Mi nah, a one likkle sell pussy gyal. Mi nah look pon no sell pussy gyal. She alright. And di whole a dem soon, di whole a dem soon fall. Dem nuh know mi, mi nuh know dem. Mi don't know dem. Mi nuh know nothing bout dem. Mi deh bout my business. Look pon none a dem. It look like seh fi di shit dem cyaan nyam. It look like seh dem nuh know wah fi talk seh if dem a yuh. No, sir. Bad Bunny sell pussy, yuh know. Yuh cyaan look pon Bad Bunny and yuh cyaan look pon, yeah, yuh cyaan look pon Pepper, Pepper a one likkle dog, Pepper a truckle bus. Pepper, mi seh Pepper a truckle bus, yuh know. Pepper a one likkle dirty gyal. Yuh cyaan, some pussy, she a di first one a come pon di plane, come a Jamaica, go sell more pussy and Negril. Mi nuh look pon her. Don't look pon dem. Mi nuh look pon dem. Mi hear dem, but mi nuh look pon dem. Mi hear dem, mi nuh look pon dem. Dem nuh have nothing fi do. Mi nah look. Dem careless, a careless people dem. Dem careless. Dem careless. Big, big Sunday. Yuh a di topic inna big, big Sunday morning. Mi a seh if dem gyal a nuh watch dem pussy from morning, or if dem nuh have no man fi go cook for. Big, big Sunday. Mi nah look pon dem careless people dem. No, sir. Mi seh Pepper sell pussy now. Woman, no, di woman husband, di woman, when di woman talk good, di woman seh, Auntie she, auntie a one big dirty bloodclaat hypocrite. That's why mi sorry mi used to give her, she just come. Mi tell her seh when she just come and when di AI, everybody a do live and a do di AI something, Derek. Di likkle robot something. Yuh remember dat trend deh? A something weh mi used to send her gift 'cause she did funny at di time. And mi nuh regret gifting her, yuh know, but what mi regret is di fact seh she and her deh pon live fi hours and nobody nuh know her or forget bout her. And then she a go follow people dat disrespect yuh. Big, big auntie as a big woman inna box a go seh bout she nuh like yuh. 'Cause yuh a batty man. Mi a seh if yuh did know seh Derek is a fish from day one, why di hell yuh work with him? Dat mean seh yuh a hypocrite. She a go chat bout how a yuh beg her fi come play match. 'Cause yuh see her one day a town and come beg her. Mi a seh, what di fuck, and she, Derek bigger than yuh? Auntie is a big hypocrite, yuh a big woman. Don't play that no more match with her. And nuff time people seh mi nuh fi play no match with her. She a hypocrite. And di same batty man dem chat. Batty, auntie cyaan chat mi, auntie she cyaan chat, so she fucking ugly. So when yuh hear how auntie a class yuh, mi a seh, what di hell? Auntie cyaan class mi. She cyaan class mi. She cyaan class mi. And di batty man dem soon turn round and trace her. A long time mi nuh play no match with auntie, 'cause auntie a wicked. No, but a long time, a long time dem tell mi mi nuh fi play no match with auntie, 'cause auntie a hypocrite. But tell auntie seh, auntie, we, di meantime we a play match with dem batty bwoy deh. Dem cyaan give yuh, auntie, dem cyaan give yuh. But memba seh after di AI trend did done, and yuh mek people a remember auntie. 'Cause mi not too, mi myself not too remember nothing bout auntie, 'cause mi did unfollow her. Nobody nah follow she. Yuh go come and she get two likkle dead flowers. And mi seh, auntie, yuh cyaan put dem wet inna box. Dem put dem inna box, cyaan do yuh nothing. Mi cyaan think about her bloodclaat business. She go weh she a go. Mi nah beg auntie nothing. Auntie a shop and auntie still a come yah come beg. Bubblegum, auntie a mix up here, auntie a mix up. And big mix up woman. Mi nuh waan hear nothing bout no auntie, no, come off a mi name wid auntie business. Mi nuh waan hear no auntie a mix up. Auntie go walk and go and mek mix wid di people dem and go and seh, no, it like innocent. A one likkle wicked old gyal. A Kemma class her, yuh know. No, seh Kemma class her, seh she cyaan play wid di old woman 'cause she nah win nothing. One a dem class her. Why Asiani fall out now, yuh a go see dem things deh. She is very bitter, that's why mi spirit no longer tek her. And mi unfollow her. I don't like a hypocrite. When Andy, when But no, but she remember seh nobody nuh waan play wid her. Yuh a di only one who tolerate and play wid her. So mek she follow people. So let's see who she a go play wid. Cause seh she nuh buzzy. Memba seh she nuh buzzy like yuh, no uncle. So mek wi see who she a go play wid. And she cyaan play di batty man dem, 'cause di batty man dem nah play wid her. But dem demself nuh have no followers or no big supporter. When dem a talk, mi nah look pon dem. Do it already. Damn shit house. After 10 in the night, weh, if yuh nuh like di man, weh yuh deh pon him live a watch him? Yeah, dog shit, bloodclaat. Come and hide mi. I hate mi live a box love. Yuh can be, anybody can come in at mi. Yuh stinking pussy, your pussy stink and rotten. What di bloodclaat do now? But him a hide, 'cause dem go beat him. Dem cyaan fear some big woman, dem cyaan chat some fuckery. Yeah, some long time big woman. She had a penis in a school, man. Pull up to one a dem, yuh see. But yuh know, it nuh sense. Anyways, guys, tap up di screen and see if dem give di uncle. Chucky big and kill, look, yuh know, Chucky big and kill, it's a bloodclaat. Chucky a batty man. Di bwoy dem seh him a batty man. Yuh hear mi a tell yuh? Di batty man dem seh him a batty man. And him follow di batty man dem. Follow di batty man dem. A one likkle dirty kills man from Portland. A pull any junk come from. Derek, yuh see dat gyal deh weh name Rika Allure? Weh just join di live, she a hypocrite. Di big bad gyal weh name Rika Allure. Yuh did message her, Derek, and tell her bout how Regina a drive inna taxi a trailer wid gun or something like a so. Yuh did message di gyal dem weh name Rika Allure? Oh, what mi message Rika? Mi know di gyal. Rika comment over. Rika, yuh mi a bloodclaat chat gyal. Yuh comment over di live earlier today, mi over deh, and yuh a tell Pepper seh Derek inbox yuh and a complain seh bout Regina inna car trailing wid gun, and yuh a send bare laughing emoji. Rika, yuh a dirty hypocrite, 'cause yuh ever over yah wid di man and yuh a slaughter di man. Yuh same one mi a chat, Rika Allure. A yuh mi a talk. And yuh know I'm not lying. So yuh have a right fi hate mi, 'cause when unu a bring down di man, mi a go tell him in front a him face and care bout yuh. Suck yuh mother, Rika, yuh know more than mi. And when yuh badge a level 50, yuh know more than mi, Rika. Rika, yuh badge coulda be level 31 or level 50, yuh know more than mi. Yuh hypocrite. Dat Derek, yuh see gyal dem, some a di gyal dem, true dem have big badge, dem feel seh dem mighty more than nobody else. Wait, Rika, what's your name? Rika, what's your name? See her inna di comment section, Rika Alley wid di big badge. She ever come over here, mi never see she gift yet. Rika, move yuh bloodclaat. Mi nuh hold argument stinking, but yuh pussy stink and rotten a bloodclaat. Dirty Rika, Rika, come clean up mi hole. Sim, yuh hear mi? Sim. Come off a dis, Rika. Pussy stink. Derek. Come off a dis bloodclaat. Mi tek off Rika. Yuh see some a dem, mi realize wid dem, dem love come over here wid dem big badge and dem play di hypocrite and over next live a slaughter yuh. And a first mi a see her do it, so mi bawl out pan her now. True she have big level 31 badge. She always have big badge and ever over here. Mi never see she shoot a money gun. Level pussy hole she have, she a level fuck. Mi never see she send a money gun fi yuh yet. Wid dat stinking front. Rico Allen. Rico Allen stink, stink a shit, man. Of course, nuff a dem over here, but a first mi a see Rika. Mi never know seh Rika dangerous. Rika ever over here, cause mi live over Derek live fi years. Rika ever over here, and mi never see she send a money gun yet, but him nuh pay her no mind, yuh understand? And when mi see she today over di comment section and bring down Derek, mi a seh, what di fuck? I mean, if yuh nuh wanna argue, Rico Allen. True dem badge a level 31 and big badge, dem feel dem better than a gyal. Gweh. Yuh have a level 31 badge, and yuh a tell mi seh yuh over Derek live every day, cause mi ever over here and mi ever see yuh. And yuh never once can look pan di man and give him a money gun. And today yuh over other people live a bring him down and a slaughter him, dat mean seh yuh hate Derek. Yuh only over here fi di mix up. But yuh nuh love him. Some a dem fi come suck off yuh big toe, Derek, because dem a dog shit. Crab in a barrel. Dem a crab in a barrel, toilet cleaner. Flush dem nastiness, Derek. Flush dem. Flush dem, mi uncle. Yeah, man, we a put in Rico. What's your name? What you say she name again? Rico Allen. We a put in Rico Allen in shit house bowl. But di place weh yuh deh look nice, see, uncle. This look really nice. Yeah, we a put in di whole nice. We a put in di whole nice shit house bowl. And a marble countertop. Rico, Bad Money. Rika Allure, di gyal name. Rika, Dirty Rika Allure. And Pepper. Derval. Talking yuh, di whole a dem a garbage cleaner. Talking yuh gwaan like yuh a batty man. Weh yuh do pon batty man live, talking yuh? Yuh just set a cross. Yuh nuh suppose to be pon batty man live. If yuh come off a batty man live and stop it, talking yuh, yuh a big brassclaat man. Yuh a foreign. Like a Kaylee's company. They are Kaylee's. They are Kaylee's. Dwarf, Dwarf, Pepper, Kaylee's. Bad Money, Kaylee's. Then I don't fi do. Regina sell fuck. Rika is not no Derek gifter. You, whoever name gift, giving thanks for life, Rika is not Derek gifter. She is a level 31 badge gyal. And mi never yet see she shoot a money gun fi uncle yet. She not even click di heart me fi uncle. So mi nuh know weh yuh a chat seh bout she a gifter fi Derek. Di gyal ever over here, Derek. Di gyal ever over here.